Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Wari enda kita masuk ku bahan sermon Pekan Doa wari si peduaken. Ope denga sibenai Pekan Doanta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas keleng atendu tetap igejapken kami seh paksa enda. Bage pe Tuhan, kentisik nari ate kami ngurati kerna bagian kerna kata Tuhan, erkelangken bahan sermon Pekan Doa wari si peduaken enda, Tuhan tetap jadi sekawal i bas kegeluhen kami. Enda toto sembah kami man bandu Tuhan, ngataken bujur kami i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Bahan khotbahta i bas bahan sermon Pekan Doa wari si peduaken ibuat i bas Padan si Mbaru nari, Lukas bindu 6 ayat 12 seh 16, bagenda kata Dibata. Jesus milih rasul si 12 kalak. Paksa si e, lawes Jesus ku datas sada uruk-uruk. I je Ia ertoto man Dibata seh terang wari. Kenca terang wari, idilona ajar-ajarNa, jenari ipilihNa 12 kalak i bas si e nari, si igelariNa rasul, e me Simon, igelari pe Petrus, ras seninana Andreas, Jakup ras Johanes, Pilipus, Bartomeus, Matius ras Tomas, Jakup anak Alpius, Simon si igelari pe Pejuang, Judas anak Jakup, Judas Iskariot si ndayaken Jesus. Terdeng jenda bahan khotbahta, temata emkap ertoto man Tuhan. Si perlebe, ertoto e me bagin penting bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan. Tapi i bas realita si terjadi, ertoto e hanya sebatas formalitas ras bersipat situasional. Ertoto usur ijadiken senjata terakhir i bas ndalani kegeluhen. Situhuna, ertoto e labo hanya ngerana soal pemindon ras sura-sura, tapi ngerana soal sada hubungen si nggeluh ntah pe aktif antara manusia ras Tuhan. Sasaran pelayanan GBKP tahun 2026 ngerana kerna si enda, uga kerna membangun, menjaga, bage pe mpeteguhi relasi ras Tuhan melalui kegeluhen ertoto. Lit sada hal si rusur siabaiken i bas kegeluhen rohaninta emkap, tutus kita ertoto, tapi jarang kita nggeluh i bas pertotonta. Kita enggo biasa ngerana man Dibata, tapi labo lalap si pediat Dibata ngerana mulihi man banta. Lancar kita ngerana, tapi rusur canggung adi sinik. I tengah-tengah kebiasaan enda, Injil Lukas ncidahken maka sada ritme si berbeda. Sope erbahan keputusen si mbelin, sope milih rasul si 12 kalak si jadi palas pelayanenna, Jesus labo minter ertindak. Nangkih Ia ku sada uruk, ndauh i bas jelma si nterem nari, janah erberngi Ia ertoto man Dibata. Perbahanen enda labo hanya disiplin rohani saja, tapi sada pernyataan teologis si mbages kal. Jesus, Anak Dibata, si i bas Ia terbuni kerna erta-erta kepentaren ras pemeteh, tetap milih guna ertoto. Ia labo ertindak erkiteken kemerdekaan ilahi, tapi erkiteken keintimen ras Bapa. I jenda me teridah mulai maka pertoton labo hanya kebutuhan manusia si lemah saja, tapi e me pola kegeluhen Anak Dibata. Adi Jesus la nirangken keputusen ras pertoton, maka tep-tep keputusen e si ibahan kita alu ertoto situhuna enggo kurang sumberna. Si peduaken isi, kerna invokasio, konteks nats enda nuriken kerna situasi Nabi Jeremia sangana i penjara. Kota Jerusalem pe sangana i bas ancaman si mbelin kal arah Babilon nari kerna kehancuren bangsa e. Tapi arah si e kekelengen ni Tuhan, teridah maka kata Tuhan teridah labo arah si mehuli saja, tapi pe justru i tengah krisis, kebiaren, bage pe kehancuren. Kata lebuhlah sada pengajuk si ituriken gelah tutus kita ertoto man Tuhan, ya. Labo sekedar formalitas saja, tapi alu tutus ate. I bas konteks enda, Tuhan nuriken maka erlebuh man baNa labo nimai kondisi si ideal kal, tapi justru i bas situasi krisis pe iajuk gelah tetap kita ernalem man Tuhan. Kata kualoi kam labo nuriken maka kerna jawaben toto e ibereken bagi nisuraken manusia, tapi Tuhan merespon segelahna banci alu pengertinta, pengapul, banci kang alu perkara si terbelinen. Kata kuturiken perkara-perkara si mbelin, rencana Tuhan si melampaui pemahaman manusia, pengarapen la bergantung arah situasi, tapi arah padanNa. Khotbahta, ope denga masuk ku bas nats enda, piga-piga peristiwa penting enggo ibentasi Jesus i bas perdalinen pelayanen paksa e. Pelayanen Jesus reh belinna bage pe kompleks, la ketadingen pe tekanen arah konflik ras pemimpin-pemimpin agama. Maka i bas nats enda, momentum penting icidahken Jesus i bas pemilihen rasul si 12 kalak. Si pertama emkap, ertoto, e me kebutuhen utama, labo pilihen, ayat si 12. Jesus ncidahken maka ertoto e me kebutuhen utama i bas ndalani kegeluhenta. Toto e labo sebagai bunga-bunga kegeluhen, tapi em jadi prioritas kita nggeluh i bas doni enda. Terkhusus ayat enda iturikenna maka sada pelayanan si mbelin ibenaken alu ertoto. I bas muat keputusen si mbelin pe ibenai i bas pertoton. Ertoto labo berfokus pada durasi waktu, tapi kerna ketutusenta ertoto man Dibata. E maka toto labo senjata si igunaken kune lit kenca percuban, tapi toto e emkap kebutuhen si tep-tep wari. Arah ertoto e jadi sarana membangun hubungenta ras Tuhan. I bas ndalani kegeluhen, usur kang siakap kerna beluhta, kerna gegehta, maka kita ngasup ndalani kegeluhen enda. Tapi arah ayat enda icidahken maka tanpa Tuhan labo banci kita ngukurken kai pe. Tanpa Tuhan kita labo banci ndalani kegeluhen enda. E maka gelah enda pe banci erdalin, tapi tanpa arah si jelas. Si peduaken, ertoto mereken kepentaren, ayat si 13. Keputusen si ibahan Jesus turah arah pertoton. I bas pemilihen si ibahanna labo iandalkenna sura-surana saja, tapi erpalasken sura-sura Bapa. Ertoto nampati kita guna ngkuasai emosinta, tekanen, ntah pe pandangan manusia. Si peteluken, ertoto mereken gegeh i bas ndalani sura-sura Tuhan. Ayat 14 seh 16. Arah daftar gelar ajar-ajar Jesus si ipilihna lit je gelar Judas Iskariot, si kedungenna ndayaken Jesus. Enggom situhuna ieteh Jesus kai si bakal si terjadi ku lebe wari kerna ajar-ajar si ipilihna. Arah ertoto, icidahkenna maka alu setia tetap iikutkenna kerna sura-sura Tuhan. Enda nuriken maka ertoto mereken gegeh guna menghadapi kenyataan geluh, bicara reh gia pe tantangen man banta, bage pe persoalen geluh, ulih Toto erbahanca kita megenggeng kekelengen ni Tuhan. Ulih ertoto pe labo ngenca ngerana soal ngubah keadaan ntah pe situasinta, tapi pe ipelimbarui pusuh ras mereken gegeh man banta. Si terakhir pengkenaina, i bas pekan wari si peduaken enda, kita iajuk guna mengevaluasi kegeluhen ertoto. Si pertama, enggo nge kita ertoto alu tutus i bas tep-tep kali kita ertoto? Si peduaken, enggo nge kita nundalken Tuhan i bas kerina keputusen geluhta? Temata ertoto man Tuhan. Enda sada penginget maka ertoto labo hanya ngerana soal sada kewajiben semata saja, tapi sada kebutuhen ras pe anugerah. Arah ertoto kita ngasup nandai Tuhan alu payo, ngaloken gegeh ras erdalan i bas sura-surana. Wari enda kita isingetken maka gegehta i bas ndalani kegeluhen labo terletak arah pemetehta, pengalamenta, ntah pe strategita, tapi erpalasken relasinta ras Tuhan arah pertotonta. Banci jadi, sedekah enda kita ertoto hanya erkiteken terdesak saja. Tapi banci ka kita leben erbahan keputusen, ntah pe tindaken asangken ertoto. Kata Tuhan mabai kita guna ngubah kerina si e, njadiken pertoton e bukan pilihan terakhir, tapi pertama dan terutama. Adi Jesus pe bage, apai ka kita si dem alu keterbatasen enda, tentu lebih asa si ban Jesus arus ibahan kita. Terjeng jenda, bahan sermon pekan doa wari si peduaken, Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur mejuah-juah kita kerina. Shalom. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas keleng ate Tuhan, banci kami ngorati kerna sada bagin, kerna bahan sermon pekan doa wari si peduaken enda. Tuhan tetap memperlengkapi kami kerina serayan Tuhan, sekelahna banci isehken kami nandangi kerina perpulungen kami. Enda toto sembah kami man bandu Tuhan, ngataken bujur kami, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin.